Matunda ya juhudi. Yes, kuko twebemera ko zakugerageza kubereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye. No mwanya rero twahuriye ku kibuga kimwe na Landry. Landry, biri gute? Yeah, je meze bien, ndashima. Neza. Yeah, umuvumbuzi Landry, promoteur, umuganga yose. Yeah, ndi umuvumbuzi, ndi tout terrain, ndi vyose, ndi umutananirwa. Nifise amazina menshi nawe n'abafana, ndi muganga tu. Yes, waragaragaje kubona match ya mbere yagaragaje guhuza abaririmbyi n'aba DJ, batsindana ibitsindo 3-2. Uno mwanya uza kubona biza kugenda gute? Uno munsi ndabona aba DJs tuza gutsinda kubera ko Nawe uri umufana w'aba DJ? Yeah, jana nshigiye Man, aba mu journaliste ntafisa. Jewe naje nshigiye wazi igituma, kubera ko match yari hakinye abantu atari abasani, hakinye abantu atari abasani. Ndavuga ati ega tuje kuraba match, je nivyo ndumesha makuru, ariko tuje kuraba umupira, kandi uyu mupira si umupira wo gutigira, ni umupira wa kivandimwe wo gusubiza hamwe, w'ubumwe. Sinumva yuko rero ashobora kuza ngo ndumva kumenga aba DJs ndabashigikiye tu. Ni ukuvuga Kubera ko bari banatsinzwe. Niwagerageze no gufata amasanamu canke niwagerageza kugira uza kubaza rero aba DJ gusa baririmba? Oya, bose ndababaza, bose irya mbere na twakoresha abaririmbyi, dukoresha aba DJs, bose turabakoresha, ariko je ndifuza yuko aba DJs batsinda tu kubera abasani. Ufuriza ko baza gutsinda ibitsindo bingahe nka wewe? Ndifuza yuko babigombora. Bagire 3-1? 4-4. 4-4 kuri 1. Kimwe, ya, 4-1. Yes, ijambo rimwe ugerageze ushikiriza abakunzi b'umuziki ndetse n'aba bakinyi n'aba aba bafana bagerageje kuza kuraba ino match. Ni kimwe gusa n'amamvuga, ntitwigera tunanirwa kiretse iyo twigirishije. Logic Jamal. Asante sana. Kandi man, joyeux anniversaire, bro. Asante sana. Imyaka myinshi. Yarabwiye neza yuko ndi muganga, ndi tout terrain, ndi vyose, ndi umuvumbuzi, ndi umutananirwa. Thank you, brother. Asante sana. DFTV. Tunda ya juhudi.